Dzisiaj robimy quiz. Czy zdarza się doświadczenia zajemników pamięci? Tak, ale no... Tak, dość często mam serio. Szpile. Za głupia reklama. Chyba nie będzie jednak odcinka, nie wiem. Tak. Czy potrafisz, Aury? Tak, nie kontroluję tego. Czy przydarza ci się sytuacja, w której manipulowałeś kiedyś energią innego stworzenia? Tak, to było dość zabawne, no. Zdarzało się kiedyś. Czy posiadasz jakieś mroczne tajemnice? No, sporo ich posiadam. Czy ludzie ignorują cię, ponieważ tak bardzo słusznie? O. Czy słyszysz lekarze, że tak, i to nie raz. Spotykały cię sytuacje, które były dziwne i nie potrafiłeś ich logicznie wytłumaczyć, a gdy opowiadałeś o nich osobom bliskim, to tylko pukały się w czoło i mówiły, żeś przestał zmyślać. Tak, i to nawet nie wiem ile razy, dużo. Ile razy czego taka zdarzyć się No, rzadko kiedy holoruję, serio. Myślę, że znasz... Nie znam, serio. O! Straszyłam, ponieważ jestem obiektem SCP. Straszyłam, ponieważ wszystko się zmieni, jeśli padniesz w ręce naukowców. Twoje dotychczasowe życie powstanie jednym odległym wspomnieniem, a ty zyskasz nowy numerek, który zostanie zastąpiony twoje imię. Lepiej czym prędzej ukryj się i nikomu nie wyjawiaj miejsca swojego pobytu. Podziel się w komentarzu. Co? Dobra, to teraz